Fáilte rúb iris. Inis tá go duna bag an mata. Más cuioinech líb níos túisce sa teachtain, bhí muidir caint faoi run ilin. Well, tá muidir go iris agus sin inis agus tá muidir go I duna níos mú ilineacha. Nis más cuioinech líb chonig mud na crochanna sin níos túisce sa teachtain freisin bhí cairnóg agus dronalóg agus déachmuid na hilineacha, na cáirnéil agus dron ilin a thugmuid sin más cuioinech líb nucha céim. Dúsa muid písa pápar chun dron ilin I léiriú agus chun álamach rá na crochanna bhí muid breanúrbs na hilineach bhí muid breanúrb ra siad níos mú nó níos lú ná dron ilin nó nucha céim. Well in sin tá muid go an tainim ceart a thuirta na hilineacha sin. Má tá ilin agat atá níos lú ná nucha céim nó níos lú ná dron ilin an nó sa ceanseán seo, ag tú? Well, is géir ilin a thiorfar sin. Géir ilin. Agus an sin, má tá ilin atá níos mó ná nucha céim nó níos mó ná dron ilin, ach níos lú ná céadochtú céim, agus be muid dhéana sin níos mó an teachta de thugann. Ach má tá sé níos mó ná nucha céim agus níos lú ná céadochtú céim, well, is muil ilin a thiorfar sin. Ceach go leor. Tá muid go breanú a chopla ilin tal feicáil mór himpalarin agus úsad muid písa pápar sé rís leis an dron ilin sa gáneal, go bheice muid an muil ilin, géir ilin nó dron ilin atá gceist. Ceach go leor. Breanú muid a staire sé ar dús, agus tá muid breanú faoin staire. Nis sé gapan sib an muil ilin, géir ilin nó dron ilin tá gceist. Well, úsad a pápar. Stachad seo, agus feice muid gúil sé níos mó ná dron ilin, mar sin is muil ilin atá gceist. Déanana muid orin. Agus feice muid an bóthir se tá bór amháin go le tróise agus tá ceanna le casa suas an tróisin, agus tá muid I ddíúisteach an ilin atá idir an dámhóthir. Agus úsad muid pís pápar se, agus feice muid gúil sé níos lú ná nucha céim níos lú ná dron ilin, a bhrí sin is géir ilin atá a gceist. Nis sé boga I ré. Feice muid an crochadóir se. Tá cúpla ilin is le feiceáil an seahain ach tá muid ar dús go le díúisteach I gceann seo. Fád fís a pápar a ríist agus feice muid go bhfuil sé níos mó ná dron ilin. Chá bhrí sin is muil ilin atá a gceist. Nis dit a breanú ar an dá ilin seo freisin agus feice tú gúil siad níos lú ná nucha céim nó níos lú ná dron ilin, chá bhrí sin is géir ilin an dá ilin sin. Breanú ar meallmháin isce seo, úsad de fís a pápar a ríist, feice tú go bhfuil sé níos lú ná dron ilin, chá bhrí sin is géir ilin atá a gceist. Géir ilin. Agus breanú muid ar ceanseanis, an seo, pizza glas blastan seo, agus tá muid breanú ar an ilin seo sa láran seo. Is feice muid go leor ilinacha eile an freisin, ach tá muid breanú ar gáin seo atá gorum. Súsad muid písa pápar seo agus feice muid gur dron ilin atá an sin. Is dron ilin atá an a bhrí sin nucha céim is sa gáneal an sin. Déanana muid ceann amháin eile. Siosúr an seo inis, agus feice muid an ilin tá muid breanú ar ná an seo. Ceann písa gorum seo an seo, úsad a pápar a ríist, Stechan se agus feice muid go bhfuil sé níos lú ná dron ilin nach bhfuil, a bhrí sin is géir ilin atá a gceist. Ceach go leor, nóna go máir duna sin seo, agus breanú muid ar bíd sa blasta seo. Nis tá sé gearra suas in na chluisíní. Má thóga muid amach péire go na chluisíní sin. Cén ilin atá fácaí is sin seo, bhfuil úsad a pápar go bheice tú, agus feice muid gur dron ilin atá gceist in sin nach dron ilin atá gceist. Muid ar eisiid seo, agus má thógaim amach slisín amháin. Nis cén ilin atá isteach seo ein, úsad a pápar go bheice tú, agus feice muid gur géir ilin atá an seo. Má tá slisín amháin tá gimach géir ilin. Ach má thógaim muid amach trí chluisín inis. Úsad a pápar agus feice muid gur muil
ilinn atá ainin sin nach mar sé níos mó ná drondalinn.